Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Kwa zaka 2 zapitazi munali ndi anzanga a Wanda Msisha. Ndimaona kuti ndi chinthu chabwino kuti ndayamike kwambiri chifukwa choyisunga programu. Wow. I think Capish looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango. Candy pink, burnt orange, ochre sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Lero tachitika mwayi kuti tili kuno ku Balaka, ndipo abusa a Mlaka Maliro amene ndi mbusa komanso ndi woyimba atipatsa exclusive ya interview imeneyi. Tikufuna tiayamike iwowa. Until recently anali mbusa wa Enlightened Christian Gathering. Timva kuti adasiya chifukwa chani. Ndikulandireni abusa amene mwabweranso ndi amayi. Zikomo kwambiri. Tikuyamikeni kwambiri potsekula makomo a nyumba yanu kuti tikhoza kubwera. Tiyambire ponena kuti nchifukwa chani munajoyina mpingo wa Enlightened Christian Gathering wa Shepherd Bushiri? Okay, ayi, zikomo kwambiri chifukwa choti mwatiyendera komanso chifukwa chokhala ndi chidwi kuti tikhale nawo mpulogalamu imeneyi. Anthu odziwika ambiri, otchuka ambiri, ofunikira ambiri. Inonso mwatchukapo, chibwerereni mwatchuka kwambiri. Amene mukanatha ndithu kwapeza tsiku la lero, mwasankha kuti mudzacheze nafe. Ichi tikuchitenga chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Nene kuti ineyo ulendo wanga wa ku joina ECG kwenikweni zinayambika mu 2011. 2011 tinapezeka kuti kunachitika ngozi kunyumba kwanga. Nthawi imeneyo ndimakhala ku Blantyre. Panopo tangosamukako nkusiya kwa rent kuti tidzakhale kumudzi kuno. Kunachitika ngozi kunyumba kwanga, mwana anga anapsa moto. Mwana uja atapsa moto, I remember. Yes. Yes. Mwana uja atapsa moto, tinayesa njira zathu zonse zimene tikana yesa kuti mwana uja timpulumutse chifukwa anapsa kwambiri. That's my son Philip. Ndiyeno mprocess ya mwana uja kupsa moto, napezeka kuti tapita naye kuchipatala ku Queens. Ku Queens kuja anatiuza kuti mmene mwana wapsera afunika ma expert. Mupite naye ku Mwaiwathu. Tinapita ku Mwaiwathu, anayamba kumpasa treatment, anakhala mchipatala for almost 3 months. Yeah, 3 months. Then kunabwera chibilu kumene kuja cho close to 6 million. And atatipatsa bilu ija, anatipatsa advice kuti ife tapanga zimene tikanatha kupanga, koma I think mwanayo apite ku South Africa. Ndiye kuiganizira kuti tapereka kumene 6 million, then tipezenso ndalama zina kuti tipite ku South Africa. We were stranded. Ndiyeno my wife said kuti I think apa pamene zilimu tingo funafuna nkhope ya Mulungu. Nthawi imene kuti ndisanatembenuke mtima, then tili mprocess yofunafuna nkhope ya Mulungu. Musanatembenuke mtima mmene Philip amapsa? Yes. 2010. 2011. Then panapezeka kuti tili mu idea yoti tifunefune nkhope ya Mulungu, panabwera amayi amene timakhala nawo pafupi, timati mayi Yasini. Anapeza akasanga nkhwauza kuti komatu chaku Nancholi uko kuli mayi wina akapemphera. Mutapita kumeneko, I think zinthu zikhoza kusintha pa mwanayo. Amenewo ndi mayi Prophetess Brenda Mpaso. Ndi atapita iwowa kukakumana nawo, anawuza kuti, "Ah, komatu Mulungu wayuza mwanayo kuti amunanu adziwane ndi iyeyo Mulunguyo." Mwana, it's like a hook, it's like a nyambo, chifukwa Mulungu akhala akuwasakasaka amunanu kuti amtumikire. Amunanu akhala akuzembazemba, ndi wayuza issue ya mwanayo kuti amunanu adziwe Mulungu komanso ayambe kumtumikira Mulungu. Ndananyimbira foni kuti, "Muli kuti?" Nthawi imeneyi tinali kwina kwake kuoledzera. Ndati, "Atabwerani kuno." Ndinapita. Machita nacho chakumwa kwambiri? Eh, timachita nacho kwambiri. Fodyanso? Eh, fodyanso. Wamkulu amene? Eh. Oho. Ndithu. Nthawi imene 2010? Nthawi imene yoyo. Osati 2010 yokhayo. Ndafunsa kuti fodya wake wamkulu? Eh. Oh, chabwino. Osati winayo. Wamkulu mumachita masuta ndithu? Timasuta ndithu. Timamwaso ndithu. Okay. Amayi naona mugwedezera mutu. Eh, ndizo. Oh, chabwino. Ndiye tinapita umene kucha, ndakundiuza kuti, "Ah, mwanayu wavulala, komano chimene Mulungu akufuna chakuti inuyo mumudziwe komanso mwayambe kumtumikira, chifukwa mwa inu muli utumiki. Ndiye mukangovomereza kuti Yesu Khristu ndi Ambuye, muona zimene Mulungu atachite pa mwanayo." Ndiye ine nanga sindimafuna kuti mwana uja achite, nangovomera kuti, "Ah, vomera zithe." Ra, chabwino, ine ndiyamba kutsatira Mulungu mwakuti mwakuti. Basi, anampempherera mwana uja. Ndanatiuza kuti, "Ah, mukagule olive oil." Tinakagula olive oil, anampempherera, anati, "Mukansambitsa mabalawo zimpaka chani olive oil." After 2 weeks, awa anandimbira foni kuti, "Ah, Blantyre kwabwera a Prophet Bushiri." Ine ndakuma. Amayiwa? Eh, nthawi imene anali Member of Parliament. Okay, chabwino. Anakumana ndi a Prophet wokulilongwe. Nde anazo, "Ndakumana ndi a Prophet Bushiri. A Prophet Bushiri ajandiuza kuti ineyo tsiku limene ndidzakumane ndi mwamunako, mwamunako uja azamba kupemphera. Ndi abwera, ali ku Blantyre. Tapitani mukakumane nawo." Napita kukakumana nawo. Nthawi imene anafikira ku Mount Soche Hotel. Takakumana nawo, anandiuza kuti, "Ayinutu Mulungu anakuyitanani. Mulungu akufuna mutumikire." Ndi zimene amandiuza Prophet Bushiri komanso amayi aja zimafanana, koma na anthu oti samadziwana, sanakumanepo. Nde ineyo nakhudzika mu mtima kuti aya, anthu awiri sangamanene ma statement ofanana, komanso si okhawa, pala azibusa ena amene timati tikakumana kumanena kuti, "Ineyo kwa oyimba onse asekera imakonda nyimbo zawo, mayimba nyimbo za uzimu ngati Dzanja Lalemba. Nyimbo zanu matenga mavesi a m'Bible. Inuyo muli ndi utumiki, inuyo muli ndi calling." Nde nazipanga summarize sezija, nkuona kuti, I think nthawi yakwana apapa yoti nditumikira Ambuye. Ndiye kuyambira 2011 imeneyoyo nakhala kuti ndadziwana ndi a Prophet Bushiri. Nthawi imene amapanga ukwati ndi maya kunyumba kwawo, Prophet Mary Bushiri, anandiyitana ineyo, ndamene nakayimba pa ukwati wawo, komanso ndamene napanga compose nyimbo ya ukwati wawo ku Mzuzu Stadium. And from that time tinamba no kumatsatira. Koma nthawi imeneyo timapemphera ku Chilomoni, ku Blantyre, ku Cross Life Church. And tinamba kumatsatira ngati ma partners. Amati akabwera ku Blantyre amakhala ndi misonkhano ya ma partners. And ifeyo mu nthawi imeneyoyo, mu level ya nthawi imeneyo, tinali ndithu tima partners tikulutikulu oti timathandiza ndithu utumiki. Nthawi imeneyo tikupemphera ku Cross Life from 2010 to 2011 kuzalowa 2012, kuzalowa tikulowa 2012 pamene napanga decision yoti basi, apapa I think ineyo ndiyamba kumtumikira Mulungu full time. Then timatsatirabe ngati a prophet komanso ngati ma partners, kufikira napoti 2016 imene tinapanga chisankho kuti panopa tikumati tili uku, kumapezeka so I think bwanji tingokhala malo amodzi. Then tinajoina ECG full time 2016, moti kufika 2022 no takhalako almost 7 years. Ndiye titajoina full time. Munajoina ngati mbusa kapena ngati member? Ngati mbusa. Because Za ubusa munachitira kuti? Za ubusa napanga ku Cross Life. Ndili ku Cross Life ndi late Bishop Chitakata. Ngati sukulu? Yes. I was a youth pastor there. And then titachita maphunziro a ubusa, then anandipanga ordain. So you did biblical studies? I did biblical studies Chabwino. ndi the late Bishop Chitakata ku Cross Life Church. Chabwino. I remember inuyo munabwerako nthawi ina kuzajambula program imene ndimapanga, timati Fridays of Evangelism. Ndikuikumbukira. Every Friday masonkhanitsa. Ndikumakhala anthu ambiri. Kumakhala anthu, kumadzaza church. I think capacity ya church ndi 1200. Mwapeza kuti every Friday timakhala ndi ma deliverance service. Yeah. So I became a pastor ku Cross Life. So timapeza kuti ku Cross Life tikupanga maphunziro aubusa umene kuja. Komanso aprofita akakhalanso ndi maphunziro kuti akupanga mentor ma pastors, ife monga mungati ma partners komanso anthu oti timapanga submit, timapanga attend. Yeah, so 2016, it's when we made a decision kuti tikhale mu ECG full time because of the grace of God. I'm a prophetic pastor. I'm a prophetic pastor, so ndinaona kuti I think I should be at a place which is prophetic because kumene tikanatha kumatumikira momasuka prophetically. Osati kuti uku kuna kumaoneka ngati kwa ndalama kusiyana ndi kumene munali ku Chilomoniko? Ah, tikanena kuti kuku kunali kwa ndalama ndi tinama, chifukwa choti ku ECG sindikudziwa panopa miyezi imene ndasiyayi, komano nthawi imene ndakhalako, mbusa aliyense amene amapita kumeneko amapita ngati volunteer. Kulibe msohala? Ngati kumakhala ndalama, ndizokuti osati ngati tinene kuti salary, kuti umadziwa kuti ukatha mwezi ndilandira ndalama mwakuti. Ndalama ndizoti ma love offering kapena anthu apanga ma seed, ndi zimene iweyo ngati mbusa uma. So mufuna kunena pano kuti ECG, chalichi cha Bushiri, abusa salandira salary? Aliyense amene amajoyina akudziwa kuti sindikupita kukalandira salary. What about amomwemo amene sanajoyine koma ndazibusa kuti achokera mu ECG? Chidule chake nchakuti zomwe ndikudziwa ine, mbusa aliyense wa ECG sali pa salary. Chimene timadziwa nchoti ma directors okha ndi amene ali pa salary. Ngati kuyambika So mzaka 7 Yes. zimene mwakhala ku mu utumiki wa ECG, you never received a salary? We never received a salary except kuti pamalopo mpingo watha mwezi, akukulipirira nyumba, akugulira zakudya. So mpingo umachita zimene? Zimenezozo. Osati headquarters? Not headquarters. Pa branch pamene iwe ulipo, the church makes sure kuti akulipirira nyumba, akugulira zakudya. Ndiye mwachita join for 7 years, munafikira kuti? Nafikira ku Western Cape, ku George. Ndi kumene mpingo unakutumizani? Kumene mpingo unanditumiza. Kumene koko kunali a small home cell kumene nthawi imene ineyo ndimapita, anthu amene amasonkhana analipo I think close to 15 or 20. Nde tinayisandutsa home cell ija kukhala ngati branch, nde ndinakhalako almost 2.5 years. Mmene ndimachoka, the church was close to 600 people ku George, Western Cape. Nachoka kumene kuja, napita ku Limpopo, ku Tzaneen. Kumene pastor amene anali kumene koko anachokako chifukwa choti amati mpingo sumamuthandiza mokwanira. Yes, nde anachoka kutsatira banja lake ku Zambia. Kunali mzimayi. Then napita kumene kuja, nakaudzutsa mpingo uja. And after 2 years, church chimene nachisiya kumene kuchako nchakuti mmene timapeza kuti akusonkhana pa ground, amangoyika tent pa ground chifukwa choti sakanatha kumalipira rent ma building. Then ntafika after 2 weeks, tinachoka pa ground kukalowa town, building imene timalipira 10,000 rands Okay, pamwezi? Pamwezi. Sipanathe 6 months, napeza kuti malo ajamba kuchepa. Tinakapeza malo ena amene timalipira 55,000 rands, imene ili close to maybe 3 million Malawi kwacha. Pamwezi? Pamwezi. Mpingo chimene kunkusonyeza kuti mpingo kutani? Ukukula. And chifukwa cha mmene ndimagwirira ntchito kumeneko, I was a dedicated pastor. Akanitumiza pamalo, sindimasamala kuti pamalo pompouma chotani. Ndimayesetsa kuti ndipange njira zanga zimene ndimadziwa za evangelism, monga mmene ndinalili evangelist kumpingo koyamba kucha, ku Cross Life Church. So zimene anatiphunzitsa kumeko za evangelism, zimene so azinandithandiza kwambiri ma branch onse amene amanditumiza. And ku Tzaneeniko ndikoti nasiya tchalichiso chachikulu otiti akati aliyense wabwera mwina kuma month end, timagunda mwina 800 or 1000 amene. Nde chifukwa chakulimbikira, chifukwa chamene ndimagwira ntchito, anandipanga promote kuti now you are no longer a resident pastor. Iwe amene ukugwirira ntchito, we have to promote you to be a national pastor. Ndanantumiza ku dziko la Swaziland, kumene nali head of the country, the whole Swaziland. In terms of church? In terms of church. In terms of church. And kumeneko nkumene tinaona kuti at least utumiki wamba kubereka zipatso, because malamulo a dziko kumeneko ku Swaziland ndikuti mbusa aliyense akuyenera kukhala pa salary. Nde malinga ndi malamulo a dziko lawolo, mpingo unayeneranso kupanga zimenezo. Number one. Number two, chifukwa kuti ineyo nali ngati foreigner, ndabwera kudzagwira ntchito, nde permit yanga yokhalira mu Swaziland, work permit yanga imayenera kuti itsonyeze kuti ndikulandira ndalama. So salary yanga, it was 8000 rands. Okay, yoperekedwa ndi mpingo? Yopereka ndi mpingo wa ku Swaziland. Komano tsoka ilo, 8000 rands ija nayilandira miyezi 3, chifukwa choti kunadzabwera corona. Okay, chabwino. Ndiye kwabwera corona, lockdown, and ndalamaso sizikubwera mokwanira ku church. Ndeno timangopanga survive tsopano through anthu amene akukukonda, chifukwa choti 8000 eyo si ndalama yoti ungapange nawo chilichonse. Ndiye munakhala nthawi italika bwanji ku Swaziland? Ndakhala ku Swaziland zaka zokwanira 2. Mu ECG ninganene kuti chilowere in 2016 ndakhala zaka 7, mwina ndi half. Yes. Then tinangomvano kuti mwabwera. Yes. Adayamba kubwera ndi amayi wangati ndisakulakwa. Yes. Chinachitika nchani? Right, chifukwa chakuyendayenda kwathu, kuti tikhala apa zaka 2, tikhalapo zaka 2, tikhalapo zaka zingapo, zimapanga affect ana school, ma syllabus, kuti uku akuphunzira Afrikaans, acho akupita kwina akaphunzira chilankhulo china, and then tupita ku Swaziland, another language, another syllabus. Ndiye mapezeka kuti maiko anzathuwa zimasiyana ndi mmene skulu imakhalira ku Malawi kuno. Malawi kuno umakhala mkalasi mogwirizana ndi nzeru, pomwe maiko anzathuwa umakhala mkalasi mogwirizana ndi zaka. For example, mwana wanga anachoka kunoko ali grade 4, ali 6 years. Atapita uko anakamtsitsa kuti no, zaka izizi sakuyenera kukhala grade 4, akuyenera kubwerera mbuyo. Ndiye zimakhala ngati tukatsitsa mbuyo. Ndiye tinagwirizana ndi mayiwa kuti I think apapa tisangopanga kuti ife bola zikuyenda utumiki, komanso tipange tsogolo la anawa. Ndi anawa I think itapezere ma Cambridge schools amene amaphunzira tisanapite ku South Africa. Monga mmene ndanenera poyamba muja kuti anali member of parliament, ine musician, so timayesesa kuti ana athu apite skulu zabwino za Cambridge. Ndiye tinatumiza ana kubwera kuno ma boarding school, and chifukwa choti ana onse ali kunoko, nthawi zina kumafunika ma parents meeting, nthawi zina kumafunika kumakhala ma cultural days, nthawi zina kumakhala ma sports days. Ulakhoza kuyitana kumene kuti mubwere. Mubwere, mwina mwana wadwala, kapena mubwere, mwina mwana waononga. Nde zimenezozo zimakhala zotivuta kuti tili kutali. Nde my wife said kuti, "Ah, ineyo full time I think ndidzipezeka kwambiri kuti ku Malawi kuti ndizikayang'anira ana." Komano m'process yakuti ali kuno ku Malawi akuyang'anira ana, uku amangobwera, mwina abwera after 2 months, bwera sokuno, after 2 months, bwera sokuno. Kumapeto a chaka chatha cha mu October, cha mu I think August, September, anandiuza kuti, "Akoma ineyo sindikuona tsogolo labwino kwa ife as a family komanso kwa ana athu. Utumiki nde tikupanga, Ambuye tikumtumikira ndi mtima wathu wonse, komano what's our future? Because kumene tiliku sikuti amuna anga ndikutsogozani, koma suppose you die, what will I do with the children? Because kwathu ndikoti if a husband dies, zimathera pambaliyo. Kulibe kuti iyayi, mwina mwagwira nafe ntchito, gwirani apa, kapena iyayi, mwagwira nafe ntchito, kapension ndi aka, kapena kabonus ndi aka." When the pastor who is the husband dies, it ends there. Ndeiye Kulibe pension? Ayi, kulibe. Ku ECG kulibe pension? Ah, kulibe. Mwina ngati ilipo zayamba pano pamene mene ine kulibemo, komano chikhalire ine mpaka kusiya zimenezo kunalibe. Chifukwa mutalengeza kuti mwasiya, church inatulutsa statement kuti amayiwa anali ndi some disciplinary issues. Nkhani imene mukuidziwa? Eh, tikuidziwa. Can you confirm kuti amayiwa anali ndi nkhani zina za discipline ku church? Nkhanizo, mwachita bwino kuti mwafunsafunso limenelo. Mwina tipanga clear zimene zinatuluka pakatipa, chifukwa panatuluka nkhani yakuti kusiya kwa ineyo ku ECG nchifukwa kuti ndachititsidwa manyazi na akazangawa. Akazangawa anagwidwa ndi mwamuna wa eni ku Swaziland. Ndi chifukwa cha zimenezo anathawa. Ndi chifukwa ke ndiona kuti mwachita bwino kufunsafunsa. Ndinayimbiridwa phone, tinali pa meeting ya ma national pastors, and pa meeting paja a prophet ananena kuti, "Pastor Mlaka, ndikukufunani, mubwere ndi akazanu. Mukamabwera musabwere nokha, mubwere ndi akazanu, ndikufuna ndionane nanu. And zifukwa zimene ndikukufunirani sindinena pagulu pano. Mukabwera mudzamva." Ndi akazanga poti anali konkuno kale, anauza kuti andayimbiridwa foni akuti tikaonane ndi wachikulire. Ndiye ndikubwera ku Malawi. Ndiye ndinabwera kuno, nabuka appointment ndi ma directors, and tinapita ku Lilongwe kukakumana ndi ma directors. Ma directors aja anatiuza kuti nkhani zimene zilipo panopa sizikukhudza kwambiri inuyo abusa, kunena ine. Koma nkhanizo zikukhudza kwambiri akazanu. Ndipo kuti ndi banja, chifukwa timafuna nonse mukhalepo. Pamudzi pano pali zinthu zitatu. Choyambirira, panali ma poster komanso ma advert amene akazanu amakalalikira ku COMESA crossover ya 2021 kulowa mu 2022 ku mpingo umene umatchedwa Holy Paris. Nde a prophet akumpingo kumeneko, a Prophet Mtupa, anawapanga invite awa akazangawa, one ngati musician, two ngati mbusa, kuti Kodi iwo ndi abusanso? Iwonso ndi abusa, tinapanga limodzi za ubusa, Cross Life. Oh, chabwino. Ndiye moti akhozoyikitsa maliro? Mzotheka. Oho, oludalitsa ukwati. Chilichonse akhoza. Okay, chabwino. Nde anawayitana iwowa ngati guest speaker kuti, "Ah, ineyo ndikupemphera, Ambuye andionetsa kuti pa crossover mukalalikire." Ndipo ubale wathu ndi aprofetiwo, chifukwa choti amapanga rent nyumba yathu ya ku Blantyre, ndiye tinadziwana nawo munjira imeneyo. Ndi anayita nawo kukalalikira kumene kuja, komano mistake imene tinayivomereza pamaso pa ma directors ndiyoti sitinawuze Okay, kuti atiyitana. Kuti awa awayitana kumeneko. Ineyo sinawuze. Okay, ineyo munapita nawo ku crossover? Ine ndinali ku crossover ya ku church kwathu ku ECG ko nthawi imeneyo ku Bingu. Oh, chabwino, amayi ali ku Blantyre. Amayi ali ku Blantyre. Nde ma advert amaphulika mtawuni. Chabwino. Nde zimakhala ngati zikunyora, ah, awawa mesa ifeso tili ndi crossover yathu kuno, nde uyu akupita uku, zikukhala bwanji? Koma ineyo pansi pa mtima ndimadziwa chifukwa chimene apitira kumeneko, chifukwa kuti as a family anandiuza kuti, "Ah, ineyo I'm not comfortable." Amayiwa? Eh, I'm not comfortable kuti tipitirizebe kumatumikira ku ECG. So poyamba ndimangoziona kuti ayiwe. Ndimafuna tisongole nkhaniyi. Yes. Chifukwa chani amayi simunakhale comfortable kuti musapitirire ku ECG? Zikomo kwambiri. Ndimangofuna mungoyankha pokhapo. Chabwino. Ah, ndi chifukwa chakuti ndimayang'ana kwambiri future future ya family yanga. Ndimadziona kuti ndikamayang'ana mmene alili amuna anga, Pastor Mlaka, ndikaziyang'ana ndikuziona tikukula, sitikuchepa. Ana athu tikaona, tikuona kuti akula. Our first born is turning 18 years on 10th June. Ndikamayang'ana aja amene ana aja akukulira ndi zimene tikuchita kuti no ka ma finances kuti tikupanga tikuwapangira the future yotani ana, ndimaona ngati kuti sindinali comfortable kuti zinthu zikuyenda bwinobwino, because ndekuti mmene ndinatsatira iwowa ngati amuna anga nkumathandiza ku ministry kuja, ndekuti ine chilichonsenso ndinasiya kutani, kupanga mabizinesi amene mapanga kuno, ndekuti ndinasiya kuta kupanga chilichonse, ndinasiya, nakhala ngati no ndangokhala basi. Mmene akukhalira ngati basi mamonsemu mmene amayenda as a volunteer, ndizinenso ndingopanga chonchichi. Ndiye ndinazaziona kuti tikafika nthawi yokuti anaja tikufuna tilipire ma fees, Zikuvuta. Zimavuta zina, it was so tough. Ndikuyang'ana kuti ana kuchokera tili kumalawi kuno timapisabe masukulu a Cambridge, ndiye zinafika kuti tichite kwasuntha kuti tipitise, ndinaona tiso kuti nde paoneka bwanji kuti Mulungu, tili ndi Mulungu. Nde ndinazaona kuti, ah, ine sindikupera kuti ndifuna ndibwerere. Ndikamaona basi ndi zina zochitika kuti kulibeko, sindimaona zinthu zokuti zikuonesa kuti zindithangatira mwina kumene tikupitaku kuti tizathanso kupanga. Bible kunena kuti makolo mwapangire ana anu, mudakali mkholo ikuyenda kupanga tsogolo la ana. Chabwino, mugwirizana nawo amayiwa? Eh. Ndi argument imene timakhala nayo as a family. Ndi ndinaona kuti poyambako atandiuza zinthu zimenezo, basi ndinangozipanga brush off kuti ayi, ayi, uyu I think wamulowa mzimu wina wake. Komano naona kuti akuchipitiriza chinthu ichi, kuchinenabe kuti aineyo I'm not comfortable. I'm not comfortable to be ministering kunoko. Ndiye munasiya? Nde nampasa freedom kuti ndikamkakamiza kukhala pamalo pamene iyeyo asali comfortable, at least I think ndimupha moyo wake wauzimu. So I said, "Okay, fine, iweyo izizi it's our family decision, but support me." Ndi amandipangabe support. Atasiya? Atasiya. Okay, so anayambosiya ndi amayi? Anambosiya ndi amayi. Okay, kubwera kuno ku Malawi? Kubwera kuno. Inu kumakhala kumene kuja? Kumakhala kumene kuja. Komano kusiya kwawo sikunakalengezedwa because amene amapangidwa recognize kwambiri ndi bambo. Eh? Kuti bambo ndi amene ali mbusa. Ndiye kusiya kwawa kunalibe impact kuti wanene kuti ine ndasiya, anga si ine ndilipobe and akumakhala pambali pangapo kakhala ali free. Imene it was a family decision imene ine naipanga accept kuti it's fine, nsakuphe moyo wako wauzimu. Now kupita kwa iyeyo kalalikira kwina kuja, ine ndimadziwa kuti sitili limodzi and ndimusiya apange zimene moyo wake wauzimu ukumuwuza kuti achite. Yet uku tinakhala kuti tapalamula kuti sitinawuze. Zimenezo zimene ma directors anatiuza kuti izizi zimakhala bwanja. So mtafotokozera nana kuti no, vuto ndilo kuti simunatiuze. Mukanatiuza, sibwezi tikutani, tikukufunsani. So kuti mulongedzeno kuti basi ndathana nazo, inali nkhani yake yomweyo? Kuti ndilongedze kuti ndathana nazo, nkhani yake sikuti inali yomweyi. Imene ndi number one. Ndanena kuti panali zinthu zitatu. Okay, so if you may be brief, chifukwa tilibe nthawi yokwana. Fine. Number two, panali audio imene mkazi wanga amalankhula ndi munthu wina. Munthu winayo anali PA wawo tili ku South Africa. Ndi amacheza nkhani za azimayi. Okay, mmene amachitira azimayi mmene kumasuka. Amachezera azimayi, amachitira azimayi kumasuka, and kumasuka kwawo anapezeka kuti akulankhulapo nkhani zina zimene iyeyo amamva kuti akuti tu kuchechi kwanu kumachitika izi, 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 zimene mwina sitingathe kuzilankhula pa mphepo pano. Zoona. Pamano mpamphepo. Pano pamphepo. Ndi amalankhula zimene iyeyo amamva, kuti akuti tu kwathu kumachitika izi, kumachitika izi, kumachitika izi. Wamuza munthu uja, ndiye munthu uja amampanga record. Atapanga record, sindikudziwa kuti zolinga zawo zinali zotani. Recording ija inapita kwa prophet. Ndiye kuti itanako amatitanira nkhani zimenezi, one iyo ya uko ikalalikira uko imene Ndi yachiwiri recording. Ndi yachiwiri ya recording. Yachitatu? Kuti yachitatu ndiyakuti ineyo ma meetings ambiri amene amachitika pa Zoom sindimapezeka. And kusapezeka kwa ineko makhala ngati mwina kuderera kapena kutani, zimene sizinali choncho, chifukwa choti ku Swaziland kumene ndinali kunachitika zipolowe, ndi ma network samagwira bwinobwino. Ndi nthawi zina kwakhala ma Zoom meetings simapeza kuti ndalowapo chifukwa cha kusama kuvuto la ma network. Yes, so yambi nkhani yayikulu imene a prophet anayilankhula kwa nthawi yotalika ndi ya audio. So adakuchotsani ku ECG kapena munachita resign? Ku ECG sanandichotse. And what was the outcome ya meeting imene munapanga The ya nkhani zitatu? outcome of the meeting inali yokuti ineyo as a husband ndinapepesa on behalf of my wife kuti no, iyeyo monga mtsogoleri samayenera kulankhula izizi. Chabwino. Eh? Muzamu audiozo? Zamu audiozo. Nanga nkhani yaku overnight yaku Blantyre? Yaku overnight yaku Blantyre ananena kuti vuto ndilo kuti simunatiuze. Ndeti madabwa kuti munthu wathu akukapezeka bwanji akalalikira kwa prophet ena. Ndipo nkhani zonsezi ineyo monga mamuna ake wa munthu, chifukwa milandu sinali ya ine, milandu inali ya iyeyo. Iyeyo ndi amene anakhala ngati wandipalamulira. Chabwino. Koma kundipalamula mlandu wake wati chifukwa anakatumikira kwina. Two, chifukwa cha nkhani ya audio imene pa press statement paja amati disciplinary actions which we can't disclose here. Ichabwino. Nde chifukwa iwo sananenenso zimene zili mu audio, ifenso Simunena. sitinena zimene zili mu audio. Komano nkhani yake ndiyo kuti amalankhulana ndi munthu nzawo, mzimayi nzawo, nkumakamba zimene iwo amamva, zimene zimakhumudwitsa, zimene powonjezera pa future ya ifeyo ngati banja, nkuonjezeranso zimenezo zimene zinampangisa iye kuti, "Ah, I think ineyo I'm not comfortable here." Ndenu munangoti basi, nanenso nkunyanyala. Now uyu wabwera kuno, takhala pa meeting imeneyi. Problem yayikulu imene tsopano inabwera mbanja, ana amanena kuti, awiri ananena kuti titsatira kumene kuti apite mami, wina akuti ndikhala ndi dadi. Eh? Ndiye tinaona kuti banja lambogawanika tsopano. Tiyimike pamenepa. Ngati mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi programu ya Times Exclusive. Ndine Brian Banda, ndili ndi abusa a Mulaka Maliro ndi amayi Benadeta Mulaka Maliro. Tikukambirana pano chifukwa chimene abwerera kuno kumudzi atasiya mpingo wa ECG. Tichite break pang'ono, tibweranso mukaonera izi. Wow. I think Cape-ish looks amazing on the door. The electric blue cassette for me. Come on. Look at the tango. Candy pink, burnt orange, ochre sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukuonera program ya Times Exclusive pano pa kanema wanu wa Times. Ndi abusa ndi amayi Mlaka Maliro. Akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi a Rainbow Paints. Ukamayiona nkhaniyi, zikuoneka kuti mumvera kwambiri amayiwa. Amayi ndi amene ananena kuti tipite ku ECG zaka zambuyomo, 6 years ago, 7 years ago. Panonso akunena kuti tibwerere. Kodi nkulakwa kunena kuti amayiwa adakuyikani inuyo abusa mbotolo, kuyankhula kwa masiku ano? Ah, mukalankhula choncho, ndinena kuti mukulakwa. Kulakwa? Eh. Chifukwa ndi family. Eh? Awakanena chinthu, eh? Zimatengera ine kuchivomereza kapena kusachivomereza. Koma chinthu choti chikukhudza ana, and ife tingoyang'ana za ifeyo kuti ife Mulungu anatitana tikatumikire, and bola zathu zikuyenda, ineyo ngati husband ndekuti sindikuchitapo ntchito yanga ngati mwamuna. Eh? Chimene chinandipangisa kuti ndipange resign, number one, banja langa limagawanikana chifukwa chakuti she was not comfortable, as I've rightly said, and akanakhala kuti ndiye khayo zikanakhala nkhani zina, komano tinayamba kugawanitsa ana. And the Bible says the house which is divided cannot stand. So I had to stand as a husband nkunena kuti tipange chinthu chimodzi choti chitipitisa chitsogolo. So decision imene iye angapange yoti ine sindikugwirizana nayo, sindingavomere. Pali nkhani ina imene ikumamveka, and I want kuti amayi mwina muyiyankhire. Munayikambanso kuti zimamveka kuti amayiwa adagwira ndi chibwenzi ku Swaziland, kaya ku Swaziland, kaya ku South Africa. Swaziland. Ku Swaziland. Yes. Ndiye mzimayi uja mwamuna ake banjayo. Adanena kuti ndithana nawe, kunena mayiwa. Ndiye mayiwa adathawa kubwera kuno mudzi. Kuli nkhani imeneyi, amayi, ndiyoona bwanji kapena mungayitsutse bwanji? Ineyo kuyitsutsa kwake nkonena kuti ndikukhulupirira kuti mmene zilili panopa, masiku anowa, munthu kupanga chinthu china chake sichingakhale chopanda evidence. Ine kugwidwa ku Swaziland, one, I'm a public figure. Ku Swaziland kosamandziwa kuti ine ndine former member of parliament. Ku Swaziland akundidziwa kuti ndine mbusa. Ndimapanga ma activities ambiri kumene kuti amandidziwa, ndatola nkhani mu church ndipena paliponse. Kupeza kuti zimene zachitika, kukanabwera kuno kandi video, mukudziwa inuyo, munthu sangakumenye pena pake anthu kupanda kujambula paliponse. Sana kumenye ndifa munathawa. Kuthawa kende ndinathawira kuti? Kumalawi. Ndimayenda bwanji nofa anthu ngati pamene amandimenyerapo, ndikuti kuthawa kwake ndimene kuti andipezero ku nyumba. Ndinayenda bwanji? Fa ndege si chinthu chotunga kuba ndege timakakwendera ku South Africa kuchokera ku Swaziland. Timayenda by road. I don't know kuti So it's not, sizoona. There is nothing like that. Nkhani yayikulu, ine mukandifunsa, nkhani yayikulu ilipo apapa ndi nkhani ya audio. Mu audio. And ine kwa ineyo ndikaona kuti nditaona, tamva nkhani imene itatuluka ikuyendayenda, kwa ine maganizo anga ndinaona kuti kuchokera ku nkhani zimene ine zatuluka kale, fa panali statement. Statement ija yanenedwa, press statement yanenedwa kuti ine ndinayitanidwa kuchani, ku disciplinary committee. Yeah, hearing. Hearing, so, yeah. Yes. So ine chimene madzoti chimene ndinayitanidwira ndi chani? Ndi audio. Ndipo tinakakamba kumene kuti tinapepesako. So munapepesa kuti zimene munayankhula mu audio mo zinali zosakhala zoona? Kupepesa kumene tinapepesa. Chifukwa pali nkhani za abusa. Please go ahead. Kupepesa kumene tinapepesa, tinapepesa kuti sizinakhale bwino kuti awa amalankhula nkhani zimenezo. Yeah, then mafuna ndafunsa amayi. Audio. Ndafuna ndafunsa As a amayi kuti, leader. Do you have any regrets, kapena kuti kodi now that nkhanizo munakamba, munapepesa kuti mafuna kupepesako kunali, mwati kuti kunali pa nkhani yanji? Audio. Kuti analankhula. Amalankhula mu audio za zimene iwo amamva. Eh? Kodi zimene munalankhulazo ndi zoona kapena sizoona, amayi? Azi tikunenera kuti nzokumva. Nzokumva, ndechifoti nzokumva, ine moyo wanga umapwetika ndi zimene ndimamva. Zinthu zimene sindingaziyankhule chifukwa chiliyonso sikuti zinalankhulidwa kuti chimene anandiyitanira ndi chani, koma ine ndikupanga clarify kuti chimene ndinayitanidwira ineyo, one, ndinakatumikira kuchani, ku COMESA Hall pa 31. Number 2, panali audio imene wina akamandipanga record, amene anali PA wanga ku previous church ku Dzanini, amandipanga record ndikukamba naye ngati kuti tikukamba zokuti basi zimene zikundikhudza, zimene zimachitika kuti ukudandaula china chake chimene chikuchitika pamalo pamene ukukhala. Okay, so zimene munanenazo ndi zoona kapena sizoona mu video, mu audio mu? Ya, zimene zozo ndinene kuti akudziwa ni Mulungu. Akudziwa ni Mulungu. Zimene zakudziwa ni Mulungu kuti ndizoona kapena sizoona. I leave that for God because the judgment is for God. Chabwino. Yeah. Alipo wina ku mpingo uku, ku ECG, adakufunsirani kuti kaya ndi mbusa kaya ndi director, adakufunsirani zibwenzi? Palibe. Palibe. So si nkhani za zibwenzi? Si nkhani, ndipo kulibe nkhani ina iliyonse yokhuzana ndi zibwenzi. Ndipo kunena zoona, ndipezerepo mwayi kuti mwayankhula, it's painful pamene ndili pano, monga ndikunena kuti chuma ndikhuza kuti ndikukula, looking at mwana wanga, ndikunena ana athu ali kuma boarding school. It was painful nkhani imene zayendera pamalo amene anthu atitukwanira, anyoza, anena out of zimene zinatuluka zija. Yet palibepo chimodzi ngati zinthu zimenezozo. Ineyo, kwa ineyo, ndimangoona kuti ndimakumbukira kwambiri takuchina, ndikumbusa kwambiri mu pemphero langa, ndimathokoza Mulungu mawu amene anayankhula a late Bishop Chitakata, amene atikuza kwambiri moyo wauzimu. Anayankhula pakunena kuti nthawi inake kuti atulukaponso nkhani ina yake, ndili ku parliament, ndiye ndikudandaula kuti why is it happening to me? Is it because kuti ndalowa ndaleku ndili mwana? Out of us, anthu osaja alimene muja, why ukangotulusa nkhani kuti kulibe ati ukwati wanga watha? Zatani yeti palibe chilichonse chimene tasemphana ine ndamunanga pena, palibe chilichonse chimene chikuchitika. Munagawaneko? Olo tsiku limodzi. We've got 22 years in love and 18 years yokuti titapanga ukwati, tadalitsa ukwati. Olo tsiku. Chifukwa ena amanena kuti mwina njonda ina ku mpingoku imazemberera amayiwa, nde inu mudanyanyala. Yeah, zoona zake nzakuti titakaonekera kumene amati disciplinary action, ife sitimadziwa kuti tikupita ku disciplinary action. Okay, so there was no mention of a disciplinary? No. Anangoti, "We want to meet you." Eh? Tazimvera pa press statement kuti mkumano uja unali wa disciplinary. Eh? So ineyo ngati the head of the family, ndimaona kuti mavuto awawa adzichitikabe, nanga si uyuyu takhala pansi, nde uyu wanena kuti inuyo dzipitirizani. Pitani. Eh? Sikuti anandiuza kuti tiye tisiye. Ananena kuti pitirizani, koma ineyo I'm not comfortable. Ndiye tsiku lina akapezekanso kuti akulalikira kwina, mwina kumene kujako sagwirizana nawo anthuwa. Nthawi yatithera. Munanena ku Mibawa mukayimba kunena kuti, "If you touch my wife, I will go after you." Yes. Mmatanthauza chani? Ineyo I'm not a foolish husband. You're not, eh? I'm not a foolish husband and ndauze anthu. Sadakudyetseni mankhwala amayiwa? Ngati anandidyetse mankhwala, nditi mankhwala ngabwino. Chifukwa kutisunga. Chabwino, eh. Takhala zaka 22 limodzi. Number one, I'm not a foolish husband oti ndikugona naye bedi limodzi, ndi ndidzipita makamudya miseche ndi azinzanga uko, no. There are some people amene amapanga zimenezo. They hate their wife, yet amakhala nawo nyumba imodzi, yet amagona naye bedi limodzi. And I'm not like that. If she has got a problem, that problem is mine. Sono chifukwa choti pamatuluka nkhani eh? Yosinjirira, eh? Yoti agwidwa ndi mwamuna wa mwini ndi athawa, ineyo ndikudziwa kumene zimene zikuchokera. So ndimapereka uthenga uko kumene zikuchokerako kuti ngati muli ndi nkhani, pangani nkhaniyo ndine, not my wife. Zikuoneka kuti there is something deeper chimene sichikutuluka mu zokambirana zathuzi, chimene chinachitika, chimene mukufuna kuchichita suppress. Maybe you're at liberty kuchilankhula. Chilipo kapena pali zina? Pali zambiri. Pali zambiri twa? Yes. Inenso ndikuona ngati choncho. Pali zambiri, komano sindingalankhule pano. Oh, chabwino, eh. Ngati chiyani? Just give me an Sindingalankhule example. kwambiri. Sindingazilankhule pano. Give me an example, Amalawi akuonera. Pali nchiyani? Amayi akuti there is nothing, inu mukuti pali zambiri. No, there's nothing that we can say. Oh. As of now. As of now, there's nothing that we can say. Aya, Musa, we drove all the way from Blantyre. Nchiyani? There's nothing more much which we can say now. Komano, what I wanted to say, eh? Inu munali ku State House. Mwachoka ku State House, mwabwerera ku Times. Times. Palibe nkhani. Izoona, palibe nkhani. Kuli zii. Eh. Eh? Why is it ifeyo kuti tasiya chalichi nde pali nkhani? Chimenecho nchimenecho kuti sitingachilankhule. Munatenga oath kuti pali zina zimene zimachitika ku chalichi simungalankhule? No, we don't want To talk about the church to we talk didn't about kumalo kuti tinasiya. Okay. Eh? Out of respect. Out of respect. Okay. Because zili ngati kukhala mchibwenzi ndi mwasiyana, ndi uzimuyika pa DP, uzinkambakamba, ndi kuti munthu uja ukumfoyerera, umfunabe. Eh? So out of respect, we don't want to talk much za kumene tachoka. Tikhala ngati tasiya, tikhala ngati Koma nkhani zilipo. Koma ndi nkhani. Muli ndi nkhani? Ndi nkhani zoti ndikhoza kulankhula. Programu sinati tsiku lina tidzakhalanso nkulankhula, koma choti anthu adziwe nchoti ineyo as a husband, eh? Ndibwerezenso, I'm not a foolish husband. Nyumba yanga ndimafuna ikhale mu order. Sindimafuna kuti tikakhala pa tebulo tidzikangana kuti mwabweretseranji nkhumba. Church kwathu safuna nkhumba. Mwabwereseranji mulamba? Ku church kwathu So safuna. what next? Ndimafuna kuti tonse tipange zinthu zimodzi. What next? Mwachoka ku ECG. Ndibwera kumeneko. Yeah, nthawi ikutithera. Number two. Number two. I'm not that nice. I'm not that nice kuti mkazanga wagwidwa ndi chiwerewere, nde ine kusiya ntchito kuntsatira yeye. I'm not that nice. I'm not that nice. Koma chifukwa ndikudziwa kuti there is nothing. There is nothing. Ngati wina wake ali ndi nkhani, let him bring that issue. Tidzakhalenso pa program inu, ine ndiyeyo apo, osati zongoti wina wake walemba. Now if you ask me what next, What next? Yeah. Titasiya kumene kucha, ineyo ndi akazanga takhala pa 60 days of fasting. As we are talking now, we are in the fasting and prayer, asking for God's direction kuti where do we go from now? So kutsogoloku, I think mwezi wa May, tikamaliza fasting yathu, the world will know kuti what's the way forward. Komano tisanafike kumeneko, chifukwa mwandiona kuti ndayambaso kuimba. Eh? That's the only way to sustain my family. Oh, kuti mupeze yogula bread. Yes. Because that's the Muganiza kuti talent. muyamba chalichi yanu kapena mujoyina ena? Mulungu atanena kuti yambanizani, tiyamba. Chifukwa kuyamba kummayamba, simunapita ku Manzini, munakayamba yanu. Kuyamba ku Mulungu akanena kuti yambani, tiyamba. Mulungu akanena kuti kajoineni uko, tipita kumeneko, chifukwa sitingapankhale usapemphera. Ndiye mmene muli kuno mungopemphera nyumba? Panopa tikumapemphera nyumba, komanso tikumakasonkhana nawo kwa azitumiki osiyanasiyana. One of them ndi Apostle Mankhanamba, amene tisana poyamba timakhala ubalaka kuno. Nthawi imene ndimayimba Zembani, makhala ubalaka kuno, nde tinadziwana nawo nthawi imeneyo chama 1996 97. Nde nthawi zina tikafuna kuti titsitsimuke, timakasonkhana nawo kumeneko kuti tikangotsitsimuka, tikalandire mwa. And why did you decide kukhala no kubalaka? Sinafuna kukhala mtawuni, chifukwa mtawuni mumachuluka zochitika. Ndi tinafuna kuti tikhale kwina kwake kumalo kuti Kwa tipanga zii. concentrate kwa zii. Mwatulutsa nyimbo zatsopano. Yes. Monga mwanena kale kuti mwabweranso, mufuna kupitiriza pamene munasiyira. Nyimbo imene ina imene ya ili mkamwamkamwa ndi ya "Vinyo Watha". Ndimafuna kuti David Maseya atangoyika pang'ono, ndiye tikambirana. Chabwino. Ndaima lelo pakome kufuna kulalika utenga wa Mbuye. Siku lina Mbuye Yesu anapita kukwati ndi mayi Mariya. Majerelo ali nkati, anthu ali chivinire, vinyo anawatela. "Mwana wanga, vinyo wata," anatelo Mariya kuuza Ambuye. Ndaima lelo pakome kufuna kulalika utenga wa Mbuye. Siku lina Mbuye Yesu anapita kukwati ndi mayi Mariya. Majerelo ali nkati, anthu ali chivinire, vinyo anawatela. "Mwana wanga, vinyo wata," anatelo Mariya kuuza Ambuye. Wo. They have no wine. They have no wine. Vinyo wata. There is no wine. Atsala ndi masanje, usapusitsike, palibe chilipo. Sakomedwe sweet choko, mwana wanga, chonde, anthu wa vinyo wata. Oh. Akuyenda mwantiti, mbendela petupetu, koma ntu vinyo wata. Nkanatiwatsana lija kenani, mukanena hanalo pachibale. Nkanatsalako nkuja nkumapula njerwa, nkumadya kamodzi. Atsala ndi masanje, musapusitsike, palibe chilipo, vinyo kulibe. They have no wine. Dani masanje usapusitsike palibe chilipo. Sakomerwe switi choko mwana wanga chonde anthu wa vinyo wata. Kulalika zikuteka kunenela mola pizza koma tu vinyo wata. Msimu yela kama choka hama choka mwaulemu poti sasazika. Pakutsatira zozizwa poti uko kulikulu osadziwa vinyo wata. Anthu wanga konongeka malembo akutelo chifukwa chosadziwa. They have no wine. They have no wine. Vinyo wata. There is no wine. They have no wine. Vinyo wata. Vinyo wata. Ku ECG kapena kuboma kapena kundale. Akuma yatuluka nthawi imene mwabwera kuchokera ku Swaziland, ku Eswatini masiku ano. Pamene susokamba kamba dzimuno zochitika pa ndale. Vinyo watha kuti. Okay. Ndinene kuti nyimbo iyi yatuluka panopa. Koma sikuti yayimbidwa nditasiya ku ECG. I remember mu October. Last year October. Nabwera ku Malawi kuno. And nabweresa CD. CD oyamba kuimvera. Asanamvere wina aliyense. Nabwera ndi makopeza awiri. Amene nakapasa a prophet Bushiri. Ndina nawo zoti simukapase madam. Muzimvere nyimbo. Muzimvera mofunika mukukonza. Mukukonze. Zisanatuluke. Ndiye munthu wayambirira kuzimvera nyimbo analiwo mu October last year. And vinyo watha ili mmene mumu. And nthawi imeneyo ndisanasiye. Force yako ndasiya chakachi. Mwezi watha. Ndeno tikanena kuti tikunena ku ECG sizoona. Tikanena kuti mwina tikunena kuboma sizoona. Koma ndifotokoze chonchi. John chapter number 2 verse 1 mpaka 12. There is a story. Kuna ukwati. Anthu anayitanidwa kukwati. Kuwerenga kwa ineyo scripture imeneyi pali magulu atatu anthu. Anthu anayitanidwa kukwati. Who are these people? Citizens. Okuja kamozi apo. Okuja katatu, maja kamozi. Amena. Ndamene anayitanidwa kukwati. Number 2, Yesu ndi ophunzira anayitanidwanso kukwati. Representing the church. Number 3, vinyo atatha. Yesu anasandutsa madzi kukhala vinyo. And the Bible says, oyamba kulawa vinyo watsopanoyo, he was the ruler. Ruler uja atamulawa vinyo anampasa governor. Who is the ruler? Who is the governor? Politicians. So this song is talking about three groups of people. Citizens, amene anayitanidwa. Akristu, amene Yesu anakayimirira as a church. And ma politicians. So mukaiona nyimbo iyi ndi ulaliki. Ndimayamba kuti ndayima pagome kufuna kulalika mwamu. Ulaliki kuchoka agwa. Ineyo monga mbusa ndaonapo anthu akuyimbirana mafoni kuti bwanji lero simunabwere kuchechi. Zimene amalalikira lero ndende zanu. So nyimbo iyi ndi ulaliki. Ngati andale za akhudza ndi kuti ulaliki unali bwino. Ngati achechi za akhudza ndi kuti ulaliki unali bwino. Mkulakwa ndibwereke chichewa chanu. Mkulakwa kunena kuti ndikukamba za ku ECG. Chifukwa kumene amanenera si ku ECG ko. Kumene amalalikira si ku ECG ko. Ine monga mbusa amene ndimalalikira choonadi. Anthu ambiri pa masiku ano amene akudzadza m'matchalichi sakudzadza m'matchalichi kuti akamve mawu. Akudzadza m'matchalichi kuti akalandire chozizwa. Akumusiya kupereka chozizwayo. Tsono ineyo ndikanena kuti kulalika zikutheka, kunenera zikutheka, koma vinyo watha. Mzimu Woyera akamachoka, amachoka mwaulemu kuti satsanzika. Ndiye ukhoza mwaona ngati ukoko nkumene zinthu ziliko, pomwe Mzimu Woyera anachoka kukalekale. So ndikukamba zimene zikuchitika in the body of Christ. Chabwino. I'm not targeting one church. Komano machechi ambiri anthu akumachulukako, sikuti akufuna akamve mawu, koma afuna akalandire zozizwa. Yet ukatsatira zimene zikuchitika ndi atsogoleri m'mipingo amenewo, ukhoza kuona kuti ukuvinyo anathawa. Ndinu mprofeti kapena mlaliki chabe? How do you describe yourself? I'm a pastor. I'm just a pastor, koma mphatso ya uneneriyo ilipo, koma sindinganene kuti ndine prophet. Mumamva kuchokera kwa Mulungu? Ndimamva kuchokera kwa Mulungu. Oh, muvomera amayi? I can agree with that kobasi, chifukwa nyimbo ino mukuziziwa, nyimbo zimene akhala kuimba ngakhale asanafike poti apangidwa ordained kukhala mbusa, ndi nyimbo zokuti muli ndi Bible khaloka. Abraham, dzanja lalemba, every song ine Munthu akaimba akalemba dzanja lalemba pano, zimakhala ngati zokamba nkhani yapano That's right, yeah. pomwe naimba 1999. Ndipo 2 days ago talandira mafoni kufusidwa nyimbo kuti kodi nyimbo iyi Pali adayimba nyimbo imene kumene? ikuzungulira pano akuti "Njoka Zolusa", eh? Ni nyimbo yoti naimba 2014. Anthu akuona ngati ndatulusa panopa chifukwa choti ikukamba zimene zikuchitika pano. Tsopano mbusa oti simumalandira kalikonse, amayi mpaka unena kuti ate ndidzipita, koma kubwera kuno chinyumba chapamwamba, upstairs, big yard, ndalama zimenezi simunazitenge kwa ECG kumwe? Nchifukwa chake tikunena kuti awa anapanga decision yokuti ineyo kuli bwino ndipite ku Malawi kuti tikonze future ya family. Ndi kukhala kumene amakhala ku Malawi mapanga business. And mukanena kuti ndalama zimenezi simunazitenge ku ECG, ku ECG konkoti timagwira ntchito. Ndi ngati wina wake wabwera uzatidalitsa kuti munandipempherera, zinthu zija zayenda, Ambuye akudalitseni, gwira apa, sitinganene kuti kuyigwiritsa ntchito ndalama imeneyoyo nkulakwa. So ifeyo mmene timapita uko, suti tinali anthu wamba. Eh? Suti tinali anthu wamba. Awa anali member of parliament, ine nali celebrity. Chabwino. Mwinaso inuyo musanaziwe a Prophet Bushiri, ine mmandidziwa. Zoona. Right? Zoona. Namba kuchuka. Zoona. Iwo asanachuka. Zoona. Nde sikuti tinapitako ngati anthu wamba. When was the last time munayankhulana ndi Prophet Bushiri? The last time tinayankhulana nawo ndi nthawi imene amakatifunsa za audio. So since that time basi? And kulankhulana komaliza ndi kumene tinapita kukatsanzika. And the other communication imene inganene kuti yakhalapo ndi that press statement. Panopa chifukwa choti kukuchitika zambiri, I can't just call him. Do you see yourself going back ku ECG? No. Ayi? No. Maponda mwala basi? No. Madza achita No, katondo. That cannot happen. Bwanji? That cannot happen. That cannot happen? That cannot. Amayi? Chimodzimodzi. It cannot happen. Mawu anu omaliza madzulo ano, mafuna kuti muyang'ane kamera iyi, mwalankhula Malawi, your last thoughts. Okay, fine. Amalawi, ndikufuna ndilankhule chinthu ichi. Nthawi zina tikamalankhula zinthu ndi bwino kungolankhula zinthu, si bwino kungolankhula zinthu zimene tangomva. Kuli bwino tizilankhula zinthu zimene zili ndi umboni, zili ndi evidence. Ineyo ngati Mlaka, there is nothing which happened zokhuzana akazanga. Ngati wina wake akunena kuti ayi, ine ndikuzithemba, ndi umboni kuti kunachitika zakuti zakuti, awa ndatola nkhani, apezeni, ndife tidzaoneke kuti tikunena zoona kapena ayi. Number one. Number two, tisamakhale anthu osonkhozera nkhani basi ino kuti anthu akutani, anthu ayambane, zinthu zikule mmene sizimayenera kukula, chifukwa mmene zakhalira nkhani apa, khala ngati kuti pali milandu pakati pa ine. Ndi ECG kapena milandu ine ndi a prophet, munthu umapanga chisankho. Ndi miyendo yanga iwiri nakalowa ECG, ndi miyendo yanga iwiri natulukamo, pasakhale nkhani. Two, anthu amaona ngati kuti ndasiya utumiki basi, ino pano ndabwerera kuzoyimba. Kuimba ndi utumikiso umene Mulungu anandipatsa, and target yanga ndiye kuti malo amene oyimba gospel samapitamo, ine ndizipita mmenemo kukayimba, kulalikira za uthenga wabwino. Ngati mmene tafotokozera, we are in prayers. Kutsogolo kuno Mulungu ationetsa njira kuti tipanga zakuti, koma timakukondani nonse. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Abusa Mlaka Maliro ndi mayi Benedetta Maliro, ndikuyamikeni kwambiri chifukwa cha tsekula nyumba yanu kuti tikhoza kubwera ndi kucheza nanu. Pamene panso ndiye pamapeto programu yathu, tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Pameneponso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano, pamene timacheza ndi abusa Amulaka ndi mayi Benedetta Maliro. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Balaka, kumene tinali kunyumba kwa the Mulakas, kukuyamikani kukhala nafe kufikira sabata yamawa. Ndingoti mwakoma nonse and goodbye.